Malawi Today. Tiyambe ndi nkhani yokuti mvula yamphamvu yadula msewu omwe umalumikiza madera a Chatoloma ndi Nkhamenya m'boma la Kasungu, zomwe zachititsa kuti galimoto zomwe zimagwiritsa ntchito msewuwu zilephere kudutsa pamalo awiriwa. Mneneri wa polisi mchigawo cha Central East, Esther Mkwanda, komanso mneneri wa kampani yokonza misewu ya Mota Engil, Thomas Chifunya, atsimikiza izi. Malipoti akusonyeza kuti milatho iwiri yakokoloka ndi ngoziyi. Padakali pano apolisi achenjeza anthu ogwiritsa ntchito msewuwu kuti akhale osamala, ndipo kampani yokonza misewu ya Mota Engil kudzera mchikalata yati ogwira ntchito ku kampaniyi akukonza msewu ongoyembekezera. Malipoti akusonyezanso kuti mtsinje wa Kaombe m'boma la Nkhotakota wadzadza. Ine timagona dzulo, malo amodzi okha ndi amene kunali madzi osefukira, kudwangwa kukakuyu, koma mmene timadzuka lerolo tapezeka kuti malo angapo asefukira ndi kudwangwako taonjezekerekanso, ndi kuti ndi padwangwa Trading panopa madzi asefukira pa Trading ponse paja. Malo enanso amene madzi asefukira ndi ku Nkhotakota kwa T/A Malinga Chanzi chakuboma uko ndi kwa T/A Kalimanjira kumpamantha. Malo atatu amenewa talandiranso mauthenga okuti madzi asefukira mamawa wa lero. Chiwerengero cha manyumba komanso anthu amene akhuzidwa as of now kwa madera amene amene asefukira madzi mamawa unowa sichinadziwike. Panopa ife ngati aku ofesi tikupita kumaloko kuti tikaone kuti kodi anthu amene akhuzidwa ndi angati, komanso kuti kodi zinthu zaonongeka motani. Kudwangwa already tili ndi timu imene timayenera kuti timu imene imathandiza kusaka komanso kupulumutsa anthu ali pa ground, amenewo akugwira ntchito. Panopa tifunanso titumize timu ina kwa Kalimanjira kumenenso talandira uthenga kuti anthunso akhoza kukhala kuti ali trapped ndi madzi. Komanso anthuwo atiathandiza ndi chithandizo cha zakudya, mablanketi ndi zina ndi zina zimene anzathu a DoDMA atitumizira. Mmene ndikuyankhulamu zinthu zonde kuti zatsala pang'ono kufika kunkhotakota kuno. Mavuto kwambiri lero nde kuti ndi challenge ya kuti tikafike ku madera ambiri. Kunkhotakota kunoko msewu wathu waduka pamalo pulu, ndi mamalo amene adukawo ena ndotithandiza kuti tofika kumadera kumene kwafika kuti anthu ndi madziko ndikunaako accessibility kuyenera zina ndi ndithu. Ndipo nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya DoDMA, yomwe ili mu ofesi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, yati anthu atatu ndi omwe afa ndipo ena 41 avulala ndi mvula yomwe yakhala ikugwa m'madera osiyanasiyana mdziko muno kuyambira pa 22 mpaka pa 28 mwezi uno. Chikalata chomwe nthambiyi yatulutsa chati mawanja 7205 ochokera m'makhonsolo 13 13 akhudzidwa ndi mvulayi yomwe yaononga zinthu za ndalama za nkhaninkhani maboma a Blantyre, Chikwawa, Chitipa, Dedza, Dowa, Karonga, Lilongwe, Mulanje, Nkhata Bay, Nkhotakota, Nsanje komanso Salima. Padakali pano nthambiyi yati yayamba kale kuthandiza anthu okhudzidwawa ndi chakudya. Nthambi ya DoDMA yati yalimbikitsanso ntchito yofufuza anthu ena omwe asowa kutsatira ngoziyi. Mvula yamphamvu yawononga nyumba ndi katundu wa ndalama za nkhaninkhani kumpoto kwa boma la Nsanje, ndipo mvulayi inayamba kugwa mdziko muno pa 25 Disemba m'madera ambiri a chigawo chakummwera. Phungu wa derali yemwenso ndi wachiwiri kwa nduna ya zamaphunziro a Francis Fole wati anthuwa akufunikira thandizo. Tili ndi ripoti la Barbara Mwandira. Mvula yowirikiza yakhala ikugwa mchigawo chakummwera, mizingapo kumpoto kwa boma la Nsanje, kuphatikizapo Jayenda, Chitseko, Adamu Lanchi, Nyaeka komanso Nsambo akhuzidwa. Nyumba zagwa komanso katundu wa ndalama za nkhaninkhani zawonongeka. Phungu wa derali ndi a Francis Fole, omwenso ndi wachiwiri kwa nduna ya zamaphunziro, ndipo akufotokoza. Kufika pano pamene tayendera madera onsewa muno mu Nsanje North Constituency, ndadzionera ndekha kuti anthu adi ali pamavuto, ali pa chipsinjo cha madzi a mvula amene yakhala ikugwa masiku 2, 3 apitawa. Monga taona apa amene tikuonera, kuti ndi anthu ngati panopa kuti pali anthu opitirira 300 amene akugona pano, akudya pano. Maona kumene akudyera, kumene akuphikira, kumene akugonera. Zonsezi zangoonetseratu kuti anthu ali pavuto lalikulu kwambiri, limenenso lili chikhulupiriro changa kunena kuti president athu sangangowasiyasiya anthuwa. Ineyo ngati otumidwa ndi anthu, phungu wakudera kuno, nalankhulaso mawaku ndi anzathu aku DoDMA amene anditsimikizira kuti mawa mawali akhala ali pano kuti aonetse kuti wina aliyense amene ali pano ali kuthandizidwa. Mayi Elena Ben ndi mmodzi wa anthu amene akhuzidwa ndipo alibe mtengo wogwira. Bwaonanga simauto adavunda wani machoso atabwera kulowa nyumbamo, ndi nyumba ingakhale bwino kutchero konse kumachokhoka, ndi nyumba itani kufeya ndikugwa onani. Pakadali pano phungu wa derali watsindika kufunika kogwirana manja pothandiza anthuwa kuti miyoyo yawo ibwerere mchimake. Katswiri pa nkhani za ulamuliro wabwino Mavuto Bamusi wati masomphenya a Napoleon Dzombe okhazikitsa fakitale yopanga fetereza mdziko muno ndi abwino ndipo athandiza kukweza ntchito zachuma ndi chisamaliro cha wanthu. Abamusi ati kupatula kuthandiza kuti fetereza asamasowe, fakitaleyo ithandizanso kupulumutsa ndalama zakunja zomwe dziko la Malawi limagwiritsa ntchito pogula katundu osiyanasiyana kuchokera kunja kwa dziko lino. Tili ndi ripoti la Isaac Jali. Nkhani yoti kampani yopanga fetereza yomwe akhazikitsa a Napoleon Dzombe itsekulidwa mu April 2026 yakondweretsa anthu ambiri. Malinga ndi adzombe, makina awo akuti akhoza kupanga fetereza ochuluka 40 metric tons pa ola limodzi, zomwe zikutanthauza kuti fakitaleyo izidzapanga fetereza wa NPK okwanira dziko lonse la Malawi miyezi 5 yokha. Panopa ntchito yomangirira makina yatha, chatsala nkuti ayike denga pokutha pa mwezi wa Januware. Iwo akuti anakhala ndi maganizo okhazikitsa fakitale pofuna kuthandizirapo kuti fetereza asamasowe komanso kuchepetsa ndalama zimene dziko la Malawi limagwiritsa ntchito poyitanitsa fetereza kuchoka ku maiko akunja. Chuma cha dziko lino la Malawi ndoti chimagomeza ulimi. Ndithu pano ngati ulimi uja, ku production kwa ulimiko, ndoti mtima wake ndiye mfetereza. Ndiye pamene fetereza alutisowa, ndoti chakudya tiyembekeza kuti chichepa, ndoti ma exports tiyembekeza kuti sachepa, ndoti chuma cha dziko ndoti chikhala chosakhazikika, chifanira kuti dziko lonse likuchita bwino. So tikhoza kuchita contribute bwanji kapena tikhoza kuthandizira bwanji kuti zinthu zitiyendere ngati dziko? Ndiye nchifukwa daona kuti nkwabwino tikhale ni fertilizer company. Mashina awo ali nuthekera kuti mkhoza mapanga 40 tons per hour, so usonyeza kuti titati tigwire ntchito ma shift awiri, ndoti 150 days fertilizer wa NPK ndoti tikhoza kukwanirisa dziko lonse la Malawi. Pothirirapo ndemanga pa nkhani imeneyi, katswiri ona za ulamuliro Amavuto Bamusi ati nkhaniyi ndi yokondweretsa kwambiri kamba kuti ithandizira kutukula ntchito za malimidwe mdziko muno. Amavuto Bamusi akuti kudzera ku ntchito imeneyi dziko la Malawi likhoza kuonjezera katundu kapena mbewu zimene limatumiza ku maiko akunja. Amavuto Bamusi atinso masomphenya amenewa agwirizana kwathunthu ndi zimene zili m'manifesto ya Democratic Progressive Party, DPP, zolimbikitsa ntchito za mafakitale ngati njira imodzi yokwezera chuma cha dziko lino. Kumangidwa kwa factory yopanga fertilizer imene alengeza Napoleon Dzombe ndi nkhani yabwino kwambiri. ku dziko la Malawi. Chifukwa choyamba ndi chokuti ngati dziko la Malawi limatenga ndalama zambiri, forex, ndalama zakunja, pogula zinthu zosiyanasiyana, chimodzi mwa zimene zimatenga ndalama ya forex yambiri ndiye fertilizer. Dziko la Malawi silimatayanso ndalama za forex zimenezi pogula fertilizer kuchokera kunja, chifukwa chokuti wina mwa fertilizer ameneyi akhoza kumachokera ku kampani ya mdziko mwathu muno. Pomaliza, ndi nkhani yokhuzana ndi malonjezano amene boma la President Professor Arthur Peter Mutharika analengeza mu manifesto ya DPP, mmene muja kukambanso zokweza chuma cha dziko lino kupyolera kukhazikitsidwa kwa makampani komanso kukhazikitsa makampani opanga fertilizer a mdziko mwathu muno. Zili mmasomphenyanso a President Professor Arthur Peter Mutharika mu Democratic Progressive Party manifesto. Padakali pano, a Napoleon Dzombe akuti agwirizana kale ndi makampani ena ku South Africa oti azibweretsa katundu wina amene amafunikira pa ntchito yopanga fetereza. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Mike Mlongoti. Tiyeni tionenso mitu yake zathu. Unduna wa zaulimi, nthirira ndi chitukuko cha madzi watsimikiza zakubuka kwa nthenda ya mbewu yotchedwa nanzikambe, yomwe padakali pano yagwira mbewu yachimanga m'madera a Blantyre ndi Machinga ADD. Ofalitsa nkhani mu undunawu, Salome Gangile, wauza MBC kuti padakali pano mahekitala oposa 7000, alimi 29,750 a mboma la Blantyre ndomwe akhudzidwa, ndipo kafukufuku ali mkati kuti adziwe kukula kwa vutoli mboma la Zomba lomwe lili pansi pa Machinga ADD. Iwo ati mwazina undunawu wayambapo kuchita misonkhano yodziwitsa alimi momwe angapewere kufalikira kwa nthendayi. Zoonadi kuti kwabuka matenda a nanzikambe amene agwira chimanga ku madera amene ali pansi pa Blantyre ADD komanso Machinga ADD. Matenda amene a nanzikambe amagwira masamba achimanga ndipo amafalitsidwa ndi zinthu zooneka ngati nkhungu. Amagwira chimanga komanso mbewu zina monga mapira ndi nzimbe ndi mawere, koma pakali pano akhudza chimanga kumadera amene ali pansi pa Blantyre komanso Machinga ADD. Zizindikiro za matenda amenewa zimaoneka motani? Zimakhudza kwambiri masamba achimanga, ndipo masamba ake akumakhala ndi mizere yachikasu imene ikumayamba kuoneka pachimangapo chikatha masiku 9 chidzalireni. Komanso masamba ake achimangachi, chimanga chake chakhala chachikulu, akumakhala ndi mizere yachikasu imene ikumayambira pansi pa tsinde la tsamba, ndipo tsamba lakelo logwidwa ndi matendawa likumaoneka mosiyana mbali yomwe kusanagwire matendawa. Kukula kwa vutoli pakadali pano ndikotani? Pansi pa Blantyre ADD, malo okwanira 7361.5 hectares amene ali kwa alimi okwana 29,750 ndi amene akhudzidwa, komanso malo ochuluka 1905.5 hectares ndi amene azulidwa. Ndikati za Zomba imene ili pansi pa Machinga ADD, kafukufuku akadachitikabe, ndipo akamaliza kuchita kafukufuku umenewu tidziwa kuti ndi malo ochuluka bwanji amene akhudzidwa. Alimi achite motani mwina popewa kufala kwa matendawo? Alimi akuyenera kuti akaona kuti chimanga chawo chimene chikuonetsa zizindikirozi, akuyenera kuti azichizula, kuchikwirira pansi kwambiri komanso kukachitaya. Komanso alimi waso akupemphedwa kuti akuyenera kuti azidzala mbewu zovomerezeka ndi boma komanso azikagula mbewu zovomerezeka. Anthu mdziko muno akupitirirabe kupezeka ndi matenda a mpox, ngakhale kuti unduna wa zaumoyo wakhala ukupereka katemera wa matendawa. Malipoti a bungwe lomwe limaona za matenda osiyanasiyana la Public Health Institute of Malawi, PHIM, akuonetsa kuti anthu awiri a mu mzinda wa Lilongwe anapezeka ndi matendawa pa 29 mwezi uno, ndipo izi zachititsa kuti chiwerengero cha anthu omwe apezeka ndi matendawa mdziko muno chifike pa 146. Dziko lino linapeza koyamba matenda a Mpox mwezi wa April chaka chino, ndipo unduna wa zaumoyo ndi ukhondo wakhala ukupereka katemera wa matendawa ngati njira imodzi yothana ndi matendawa. Nduna ya zamagetsi Mai Jean Mathanga yati boma kudzera ku banki yayikulu ndi unduna wa zachuma apeza njira zoperekera ndalama zakunja ku kampani zopanga magetsi zoyima pa zokha kuti zithe kugwira bwino ntchito zawo. Amathanga ati izi zithandizira kwambiri kuti dziko lino lidzipanga magetsi okwanira. Tili ndi ripoti la Austin Kachipeya. Kampani zomwe zimapanga magetsi paokha zakhala zikumana ndi vuto lopanga magetsi okwanira kamba kakusowa kwa ndalama zakunja kuti zithe kuonjezera mphamvu za magetsi zomwe zimapanga. Pofuna kuthana ndi vutoli, unduna zachilengedwe, magetsi ndi migodi ukambirana ndi banki yayikulu mdziko muno kuti lipereke ndalama zakunja ku kampani zomwe zikupanga magetsi. Nduna ya mundunawu a Jean Mathanga yati kupereka ndalama zakunja kwa kampani zopanga magetsi nkofunika kwambiri chifukwa azitha kugula zipangizo, kulipirira ntchito komanso kuyendetsera ntchito za mapulojekiti. Monga tikudziwira kuti ndalama yakunja ikusowa, komano ineyo ndimafuna ndatsimikizire, ndatsimikizira kale kuna kuti boma lathu lionetsetsa kuti ikakhala nkhani ya ndalama zakunja, ikakhala nkhani yokhudzana ndi kupanga kwa magetsi, kumene kusamasowe ndalama, chifukwa tikudziwa kuti ngati ukamba kuti zoti tipite kutsogolo, ndiyeno sitikuwathandizanso opanga magetsi kuti ma industries athu apite patsogolo, ndikuti tikuzinyenga tokha. Ndiyeno ndilokonda kudziwitsa mtundu wa Malawi kuna kuti boma kudzera mu nduna uja wa Minister of Finance walonjeza kuti adzitipatsa ndalama yakunja yokwanira nduna wathu, makampani athu amene akupanga nkhani ya magetsi, cholinga choti magetsi akhala okwanira, ndiye kuti ino chitukukoso chiyenda mothamanga, mosavuta, ndiye kuti makampani atsekulidwa mosavuta, komanso ka muzipatala, kandi ku nduna za ulimi kumene mafunanso muna magetsi, mafactory ena ndi ena, zikhala zosavuta. Ndi ifeyo ndamene tagwira injini yoti mafactory osiyanasiyana ayende m'Malawi muno. Ndifake ndaonetsa kuti ndibwere kuno ndidzaone kuti ino kandi kampani iliyonse yaying'ono ngati ikupanga magetsi, tathandizire kuti apitirize kupita patsogolo. Wa kampani yomwe imapanga magetsi ya Mulanje Hydro Limited, a Bridget Joseph, anati ndokondwa kuti boma ladzipereka kuti lithana ndi vuto lakusowa kwa ndalama zakunja komanso kuonongeka kwa mitengo komwe kubwezeretsa mbuyo ntchito zopanga magetsi. Kampanizi zimapanga mphamvu za magetsi pafupifupi 100 mpaka 110 megawatts kuonjezera ku magetsi omwe dziko lino limapanga. Austin Kachipeya, MBC. Kwa kanthawi mabungwe osunga ndi kukongoza ndalama, ochita zaulimi ndi zina zambiri akhala akudandaula kuti amasowa mpamba waukulu pofuna kupititsa ntchito zawo patsogolo, atikamba kamfundo zokhwima za m'mabanki. Koma powunikira nkhaniyi, boma lati ndilokonzeka kuwathandiza mabungwewa kukhazikitsa banki yawo. Mlembi wa munduna wa zamafakitale, malonda ndi zokopa alendo, a Wiskes Mkombezi, ndiye wanena izi pamwambo okondwerera momwe macooperative akuthandizira kusintha miyoyo ya Malawi. Isaac Jali akufotokoza. Kwa zaka zambiri tsopano, macooperative kapena kuti magulu osiyanasiyana amene anthu amalowa pofuna kutukula miyoyo yawo akhala akuthandiza kwambiri potukula miyoyo ya Malawi kudzera ku ngongole zochitira bizinezi, ngongole zolipirira ma school fees, komanso ngakhale ngongole zogulira zipangizo za malimidwe. Macooperative kapena kuti mabungwe amenewa athandizanso kuti anthu amene akhala akusalidwa monga olumala ndi ena azitenga nawo gawo lalikulu pa ntchito zachuma mdziko muno. Koma pamwambo oganizira za kufunika kwa macooperative, mkulu wa bungwe lalikulu la macooperative mdziko muno la Mafeco, a John Nkosi, wadandaula kuti kusowa kwa ndalama zokwanira kukuchititsa kuti macooperative ambiri asathe kutumikira anthu mokwanira. A John Nkosi ati macooperative ambiri amasowa mwayi opeza ndalama ku mabanki akuluakulu kamba ka mfundo zokhwima zimene mabanki ambiri amatsata mdziko muno. Iwo pamenepa akuti nkofunika kuti mwina pakhale banki yoyima pa yokha yongothandiza macooperative kuti adzitha kufikira anthu m'madera osiyanasiyana. Zimene zikuchitika nzoti boma ndi mabungwe ena amatha kukhala ndi ndalama zimene amatha kuzipereka ku mabanki kuti apereke ku macooperative, koma ndondomeko zimene mabanki aja amabweretsa zimapezeka kuti macooperative akulephera kufikira ndalama zimene zili zawo zomwe. Zimakhala kuti bomalo lazipeza ndalama pa chiwongoladzanja chabwino kuti ma cooperatives akhoza kuchifikira, koma amapezeka kuti amakhala kuyika ndondomeko zina zimene zimakhala zovuta. Ndiye tili ndi chikhulupiriro kuti ma cooperatives eni ake watakhala ndi gawo lawo, banki yawo, azikhala ndi zinthu zoti azimvana. Inuyo muli ndi chitsanzo kuti pali mabungwe ambiri amati amabanki mkhonde aja amene ajawa, chifukwa choti anthu ake amakhala kuti omvana zochitika, zolankhula, akafuna kuongozana samavuta, pamene kuti wina wake akafike kumeneko amene sali mgulu lija zimakhala zovuta. Ndiye tili ndi chikhulupiriro kuti takhala kuti tili ndi banki yathu, ifeyonso tatengamo umwini, boma latithandiza kuti tinyamuke, tili ndi chikhulupiriro kuti banki imeneyo, monga mmene maiko ena anachitira, ifenso tikhoza kukwanitsa kukhala ndi banki imene ikhoza kumapereka maservice amene macooperative azikhutira nawo. Poyankhapo, a Wiskes Mkombezi, omwe ndi mlembi wamkulu wa unduna woona za mafakitale, malonda komanso zokopa alendo, anati boma limazindikira kufunika kwa macooperative pa ntchito zachuma ndi zosamalira anthu mdziko muno, kotero kuti ndi lokonzeka kuthandizirapo kuti macooperative akhale ndi banki yawoyawo yayikulu komwe adzitengako ndalama nkumathandizira anthu. Nkhani ya banki ya macooperative ndiyoona, takhala tikuionanso kuti tikufunika, chifukwa maiko ambiri ndi banki ya macooperative, koma kwathu kuno ku Malawi tikuyenera tigwire ntchito ife ngati kuboma pamodzi ndi macooperative eni ake, chifukwa ndondomeko ya macooperative imachita demand kuti eni ake macooperative akhale ndi umwini mu banki imeneyo. Ndiye mbuyomu timati tikachita assess timaona kuti ndalama panalibe zokwanira kuchokera ku macooperative kuti akhale ndi umwini umenewo, koma popita msogolo tifuna tiunike, chifukwa pakati apa taona kuti macooperative ambiri akula. Mwachitsanzo, macooperative amene timatchula kuti maSACCO ambiri akupanga phindu lochuluka. Pali macooperative ena akumapanga mpaka na 10 billion kwacha pa phindu, ena akumapanga 300 million, ena 800 million. Choncho tikuona kuti oh, macooperative ayamba kukula ndipo tikuona kuti ali ndi chuma chokwanira. Ndiye pafunika ndithu tipange assessment kuti tione kuti kodi tikayiyamba nkhani imeneyo macooperative akhala okwanira kuti agule umwini mu banki imeneyo. Tili ndi chikhulupiriro kuti zimenezo zitha kuchitika. Bungwe la United Nations ndi limene lidakhazikitsa nyengo yoganizira kufunika kwa macooperative m'maiko osiyanasiyana, makamaka polingalira ntchito yofunika kwambiri imene akugwira pa chitukuko komanso kuthetsa umphawi. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu masana ano, koma tisanasiyane nayinso mitu.